Jehova Lalpa, Lalpa leh Lalpa, na te ka hau lo. Hello guys, welcome back. Vak kiti kiti tiu a le. Tun tau hun a hin video i hung bawl ding hileh, insung maicham ka bawlnau hung bawl kit ding ka hi. Zia chun na un le like, share leh subscribe kha ei la bawlpiak zing unla. Chuleh, ka video hung le en zing a share ei la bawlpiak zingte chung in la chung in kipakthu ka hung gen ahi. Chuleh, insung maicham kiti hi ngaikhawk ding, tulai tak i dinmun, i khawvel dinmun hi leh i khawm nuam ma ma zing hile le kikhop theilo hun hung tung intin, chuleh i ti bukim lo hun le hung tung intin, i taksa hi sial lo hun le hung tung ni phat, chuleh lupna jâl khun chung ah i taksa'n, i taksa a lup ni phat leh, zia hunte, insung maicham siamna hunte chuleh kikhopna hunte kha hung thangai ding la hi. Zia ni phat chuleh aw, ka taksa hi sial lai ah hiloleh, ka taksa dam thei lai ah, ti kha la lungthim ah hung kilang ding ahi. Zia hun a la kisik lona ding khan tu hun a hin, la taksa bukim piat ah Lalpa'n damna hung piak ziakin, la taksa hi sial tak cha, buaina dangte haw'n hung tâkbûk lo a, hiloleh natna jat chuam chuamte haw'n hung tâkbûk lo ah, taksa hi sial tak cha Pathian pâk theina lai ding leh a hung siampa chawihoi theina lai ding ah, Lalpa'n la taksa leh la hinna hung hoi piak ziakin, Pathian kiang ah nisin a kipakthu la gen zing ding la bat ahi ti kha hemil lo in, i hetmil lo ding uh ka doi ahi a. Hile, video a len pan tai tiu a le. Maichamte haw tu kâl a ding a tawp ni ta ka ta. I ta hi sungkim tak cha siam thei ah, damna hi siamna pha ei petu Pathian kiang in kipakthu gen hitin, sau lo cha ka kiang tho vak sim hitin. Sam number 37. Mi nunsiate ziakin kei lungngai kin la, mi nunsiate ziakin kei lungngai kin la, diklo tak a bawlte chule eng diak kin. Chang khat chau i vak sim te, a thu i sim thâkte haw chu i chan chiat un Pathian in ei malsawmpiak intin, zia ban ah chun tuni tâkte haw hi ka vak ngaitua ahi, ei leh kipak um ka sa ma ma zing a. Ti gual ahi, kâl khat sung ah ni nga ni tawh ziltawp ni tâkte haw, insung maichamte haw i vak siam muchaite cha hi i vak kithâk uh hi, kei le ka kipâk ma ma ing a, i tinlona, i tâklonate haw chule Pathian in gen lo le hinle ei he ma ma ahile le, naute haw cha hi ka vak ngaitua ahile kei ka kipâk sek talua intin, ka gen ding hile a nunung a masa ding hile ka he ngai pua. Hile tun tâk chu thumapui deu dan gual in hun kit a ding ah chun a neu neu in kitha hitin uh, school chapangte hi tilo in, hun kit phat tak ahileh kâl kit ni nga ni tak ahileh mu neu in hung mang intin, tichun kitha dil dil hitin uh, pauchapna vak het ding poimaw. Pungna hi vak hong se se le pang a. I pauchapnateu haw hi lawting ma mau ka kisa, naute haw cha hile, tuni tâk bang hi ka tha hi a nuam a nuam in ken sisim hung tei di ti, ka la kigin ten ahi, tuni tâk hi ama le ti cha hi a hung di zingkâl zan ta ka patte haw kha ka vak het ahileh ka tha nuam ei lakte haw ama hinle khatvei bêk cha hi ama cha hile, insung maicham hi khatvei bêk hi ama kam ngei a hinle vak kingaitha le ti hile ka ut ma ma ing a. Kei gen hile ama hin ngai ut ma ma di le ka gingcha, tuni tâkte haw hi Pathian lem tilo le hung hi kit ta di, hun kit a dam ahi ei le kimutua thei ama haw, ama tawh le ti cha hi insung maichamte haw, ama ahi a pate, a naute haw hi khatvei hi sungkim tak cha hi Pathian in damna ei pia'n tin, eu le i pauchapna un don zel hitin uh. Naute haw cha hile a exam, a school kainateu haw hinle, ama haw hile, taksa, teacherte hile, misste hile, naupang neu cha cha hiu a, u a sia hile le, a pha hile le, a het thei lai tak uh ahi, a chin pha thei lai tak uh hi. Tichia hi insung maicham ah i vak amahaw cha hi ta le, ma deu deu haw cha hi, eihaw hi ha, bang hem i vak buai kha sek u, ma deu deu cha hin kinei sek hen lang, amahaw hile la hile, Bible châng haw hile, baihat haw hile, nei chik chek sek di hi bu zaw hile, hun kit ah i bawl kit thei u ahileh, bung kâl khat khat cha hile le, insung maicham sim nitâk cheng in gen leu ti haw hile ka va pu ta. Pauchapna het di kawm ahi ta. Pauchapna. La gam tung hen, la doi gual ah van ah min ahi gual un, lei ah min le hiu hen. Nisin ka nêk a nei pi'n, ka chung ua thilkhilte ka ngaidam sek gual un, nang le ka thilkhilna ngaidam. Thepna nei puilut kin la, gilo lak in ei hukdok zaw in. Gamte, thiltheinate, lopinate kumtuang a hi. Amen. Na chu zaw hi tai a. Sangboi, mangpha. Bye bye.